Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 10 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten nouvel tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki sa Pri Laliberte Lafrik ki in fek resevwar i montre ki Sesel i lo bon semen. Sesel i zwenn larestan lemonn, sirtou bann pei Commonwealth, pour komemor Remembrance Sunday, ki en lazournen ki onor bann solda e lezot ki'n perdi zot lavi pandan toulede lager mondyal e lezot lager dan pe defann bann valer lademokrasi. I annan propozisyon pour kree en lot fon pour pey konpansasyon bann viktim leksplozyon kot CCCL. Touzour dan bilten, pe annan en rediksyon dan lakantite dimoun ki lo progranm metadonn Praslin. Touzour dan bilten, pe annan en rediksyon dan lakantite dimoun ki lo progranm metadonn Praslin e plan pour annan nouvo sant tretman pour ed bann dimoun lalit avek adiksyon i ekspekte materyalize lannen prosenn. Departman Transpor lo Later pe met an plas striktir pour zer batri loto elektrik ki son letan in fini. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki sa Pri Laliberte Lafrik ki in fek resevwar i montre ki Sesel i lo en bon semen. Nou ti koz avek Prezidan Ramkalawan apre seremoni kot Cenotaph pour Larmistis. Friedrich Naumann Foundation for Freedom ti anonse semenn pase ki se Prezidan Sesel ki'n ganny sa pri pour sa lannen. Prezidan Ramkalawan ti Sid Afrik semenn pase pour li resevwar son pri e la i ti ganny onore konman en dirizan egzanpler dan son demars pour fer avanse lademokrasi ek laliberte. Prezidan in soulinyen ki sa pri i avan tou pour Sesel. Depi SNP, nou'n deklar nou en parti liberal. E ki sa i vedir? Nou krwar dan prensip respe drwa imen, laliberte, lademokrasi lo en kote, e apre sa, kot nou sistenm ekonomik i konsernen, nou krwar ki pou dir i bezwen en marse lib, kot dimoun i kapab partisip libreman. E konpetisyon i osi enn bann eleman enportan. Bann dimoun ki'n deza resevwar sa pri, i annan Prezidan Hichilema, Prezidan Zambia, i annan Mmusi ki ti ansyen dirizan Democratic Alliance Party, i annan dirizan lopozisyon Uganda. So, toulezan zot deziny en dimoun pour zot donn sa pri. E sa lannen zot in deside pour zot donn mwan sa pour non selman pour travay ki mon'n fer dan mon lalit dan lademokrasi, me osi pour lafason ki Sesel i ete. Alors, dan en serten sans, i pa zis pour mwan sa. Sa i pour Sesel an antye. Parski parey toultan mon dir, letan nou sorti premye lo Mo Ibrahim, se pa Wavel Ramkalawan ki'n sorti premye, se Sesel ki'n sorti premye. Letan nou fer byen lo bann lezot dan lalit kont koripsyon, se pa Wavel Ramkalawan, me se toultan Sesel. Alors, pour mwan, sa pri i en fason pour zot rekonnet kote Sesel i ete, ki mannyer Sesel pe bouz devan. E mwan, konman Prezidan aktyel, mon osi kontinyen ankouraze pour ki nou ava kapab al dan sa bon direksyon, pour nou promot lademokrasi, pour nou lager kont tou sa ki mal e donn nou pep en meyer lavi. So alor, i reprezant tou sa bann diferan keksoz ki form parti mon krwayans, byensir. Prezidan Ramkalawan in osi soulinyen ki o nivo kontinan Afriken, i annan plizyer defi ki pe menas bann valer lademokrasi, tel ki laliberte, lape ek latolerans, e ki bann dirizan Afriken i bezwen realize ki letan zot ganny elekte, zot la pour deservi zot pep. Nou premye lo en kantite lenstans. Me selman ki nou war? Nou war dimoun i anvi plis. Dimoun i anvi plis laliberte. Dimoun i anvi plis posibilite pour zot eksprim zot. E pourtan tou bann keksoz i la. So, mon krwar ki pou dir, letan ou balans sa an relasyon avek Sesel, e letan ou pe regarde kwa ki pe pase lo kontinan Afriken. Kontinan Afriken, zournalis i ganny met dan prizon, zournalis i ganny touye, bann dirizan, bann dimoun ki dan politik, Zot zis disparet e apre sa lekor i ganny ranmase. I annan lager, i annan sa nepotism kot dimoun i ganny regarde non pa pour sa ki i ete, pour son abilite, me prensipalman lo sa nivo politik. Alor mon krwar ki pour dir an zeneral lo kontinan Lafrik, i annan sa nesesite pour ki i annan plis tolerans. Me sa tolerans i al bokou pli profon. Fodre ki dirizan i realize ki pour dir, wi, nou ganny elekte, nou ganny elekte pour nou servi sa pep, me sa eleksyon la, i pa vedir ki nou, nou bezwen vin prezidan pour lavi. I pa vedir ki nou vin en master, me ki nou vin en serviter. Alors mon krwar ki si Lafrik i kapab bouz dan sa direksyon, kot bann dirizan i annan en pe plis limilite, kot nou kapab les lalwa pran son responsabilite. Nou kapab ankouraz nou bann dimoun, ki medya, ki bann diferan lorganizasyon, pour zot azir dan konteks lalwa. Mon krwar Lafrik pou fer bokou plis progre. E byensir, letan ou ava lager kont koripsyon, i ava dir ki larises ki pei i prodwi, i ava retourn kot son pep. E parey tradisyon tou le lannen, ti annan en seremoni depoz kouronn fler popi kot Senotap Mont Fleuri, an loner tou bann ki'n perdi zot lavi dan toulede lager mondyal e lezot lager e konfli atraver lemonn. En seremoni ki ti asiste par Prezidan Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e lezot o zofisye dan gouvernman. Ti 11 er bomaten, 11yenm zour, 11yenm mwan, apre 4 an e 3 mwan lager, Premye Lager Mondyal ti ariv a son lafen. Parfwa koni konman sa gran lager ki ti pou aret tou lezot lager, listwar ti pou repet son lekor preski 20 an pli tar avek en Dezyenm Lager Mondyal. E ozordi zour, konfli pe kontinyen ravaz plizyer pei atraver lemonn. E tou le lannen, Sesel i mazin tou bann ki ti pare pour defann bann valer lademokrasi pandan sa de lager mondyal e dan lezot konfli. Sirtou sa 365 Seselwa ki ti perdi zot lavi. Garde vos fixes bayonnettes. Fixe. Bayonnettes. Attention. The Kohima Epitaph. When you go home, tell them of us and say, "For your tomorrow, we gave our today." Pour onor zot, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, lezot o zofisye dan le trwa brans gouvernman, plizyer veteran Seselwa, enkli bann ki ti dan larme Angle, zot fanmir e zanmi ti vin kot Senotaf Mont Fleuri pour seremoni depoz kouronn fler popi. Dan son diskour kot sa seremoni, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in dir ki parfwa lemonn i oubliye sa bann valer ki en kantite dimoun in perdi zot lavi pour defann. Those values are better known today throughout the United Nations as the rule-based order. However, the temptation for leaders to make exceptions and change the rules to suit the moment gradually undermine the very essence of those values. With its numerous versions of justification, the world slowly forgot that those very values were in fact best used to navigate through difficult times. But sadly, it was not to be. Those values, democracy, human rights, fair play, respect, slowly stood for less, meant less, and finally lost all deterrence. Trust became a rare commodity. E Depite O Komiser Britanik Matthew Harper in koz lo fason nou kapab touzour montre nou lapresyasyon pour bann ki ti pare pour lager pour defann diferan valer tel ki laliberte ek latolerans. It is said that we owe a debt of gratitude to those who have served. The challenge is how we repay that debt. 12 days after the armistice was declared in 1918, the British Prime Minister, Lloyd George, promised that his government would make of Britain a land fit for heroes. As hundreds of thousands returned to Britain, shell-shocked, war-weary and exhausted, the reality was very different. And it was the same for almost 600 Seychellois who returned to these islands after fighting in East Africa. In both of our countries, most returned to poverty, many returned to unemployment. They returned to societies where life chances depended heavily on wealth, social class, religion and race. In 1918, we owed a debt of gratitude, but we failed to repay that debt. But there is much that we can do to repay that debt in 2024. We can show respect and care and offer active support to the veterans from more recent conflicts who live among us. And for those who served but are no longer with us, we can keep building lands that are fit for the children, grandchildren, and the great-grandchildren of those heroes. Chairman Lasosyasyon bann ex-servicemen dan Larme Angle, Mazor Ferdinand Payet, ki osi manm sa komite ki zer propriyete bann ex-servicemen, i dir ki en nouvo komite in fek ganny apwente pour regarde kwa ki zot kapab fer pour ed bann ex-servicemen. The new board fek konmanse la, mwan pase. Prezan nou pe review tou bann asset ki board i annan, i.e. the Tobruk Club. Apre sa larzan ki vini ler bann vye dimoun ki'n serve dan British Army. Nou ed zot, si zot malad, nou ale al vizit zot, ek zot dan lanterman, ek zot fanmir osi, si zot fanmir osi annan drwa servi sa bann fasilite Tobruk Club. Avan seremoni kot Cenotaph, ti annan en lanmes kot Katedral St Paul, kot la dan son lapres, Reveran Brian Volcere ti koz lo nesesite pour ki tou dimoun i viv dan en fason kot zot promouvwar lape ek lanmour olye laenn ek divizyon. Gouvernman ek CCCL in vin avek en propozisyon en lot fon pour pey konpansasyon swivan leksplozyon ki ti arive kot CCCL Desanm lannen pase. Sa fon pou ganny zere par trwa dimoun. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti prezant sa propozisyon pandan en rankont avek bann viktim sa leksplozyon. I ti pe koz lo lapar gouvernman. En propozisyon ki enkli konpansasyon pour bann ka ki pa ankor ganny peye, ouswa sa ki nou pe dir ki pa ankor ganny process e dealt with. Sours sa larzan pour sa bann konpansasyon, sa ki nou pe koz lo la, ki vin adisyonnel, i enn ki i annan en kantite materyo lo site ki dernyen valyasyon i apepre 15 milyon roupi, apepre 15 milyon roupi valer materyo. E sa bann materyo i parey makadanm, blok, dibwa. Sa i fer 15 milyon roupi. Apre, CCCL i pare pour konmans met dan sa fon apepre 10 milyon roupi. E selman i annan en konponan ki bezwen ganny diskite osi avek zot. Sa se ki CCCL i pey 1 milyon roupi par mwan dan sa fon, selman pour li kapab fer sa, CCCL pou bezwen tourn an operasyon. Gouvernman in diskit avek CCCL, akoz nou'n vwar ki gouvernman pe donn zis en kalite konpansasyon, me i annan bann lot konpansasyon ki parey moral damages ki pa pe ganny peye. Alor nou'n dir ki nou kapab fer, ki mannyer nou kapab repar sa ditor ki bann sitwayen in pas ladan. E se koumsa ki sa lide in sorti. I annan en mazorite ki dakor ki nou avek sa lide, avek sa trust fund. Selman i annan en for minorite ki ankor, nou kapab dir per akoz sa blasting. E pou annan en rapor pli detaye dan en prosen bilten nouvel. Lakantite dimoun lo progranm metadonn lo Pralen in redwir sa lannen, menm sa, Minister Lasante i santi ki i annan en gran bezwen pour ki i annan en sant tretman pour bann dimoun ki lalit avek adiksyon. Sa pwen ti ganny adrese pandan en konferans ki sa minister ti organize lo ki mannyer bann lorganizasyon Pralen i kapab travay ansanm pou annan en pli bon swen lasante debaz lo sa zil. Lakantite dimoun ki lo progranm methadone depi konmansman sa lannen in desann konpare avek sa de dernyen lannen. An 2022, ti annan 203, i ti mont par 5 an 2023 pour vin 208. Me depi Zanvye ziska Septanm sa lannen, selman 160 ki'n lo sa progranm. Sa i 48 dimoun an mwens konpare avek lannen pase. Sa lenformasyon ti ganny fer sorti dan konferans ki Minister Lasante ti organize Zedi ek Vandredi lo ki mannyer bann lorganizasyon Pralen i kapab travay ansanm pour ki i annan en pli bon swen lasante debaz lo sa zil. Tenm sa konferans ti Kote nou sorti, kote nou ete e kote nou anvi ale. As today we are speaking, we have only 126 client on methadone on Praslin. Kote nou pe ale, nou pe plan pour nou diagnose zot abilite, e letan nou diagnose zot abilite, nou pou bezwen as en gouvernman pli tar, gouvernman i servi zot, servi zot san okenn rezerv. OK? Ozordi, lofis sa divizyon, DSPTR, i baze Amitie, pa lwen avek fasilite pour bann zenn ki'n komet lofans. Pour arive ed bann dimoun lalit avek labi sibstans, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, i dir i vreman neseser pour annan en sant tretman e landrwa ki'n ganny idantifye i sa ansyen batiman Anse Boudin dan distrik Baie Ste Anne. Sa batiman ti en lekol oparavan, apre in ganny servi konman en sant sosyal. Sitiasyon ideal, se ki nou refer sa sant Anse Boudin e nou donn tou servis ki nou bezwen donnen dan sa sant. Nou'n fini fer plan arsitektiral pour nou kapab fer renovasyon sa sant. E la, aktyelman, ki nou bezwen fer, nou bezwen eksper permisyon planning pour nou kapab konmans sa travay. Ti annan en vizit ki ti fer kot sa batiman Anse Boudin an Oktob 2022. Larzan ti'n bidzete sa lannen pour fer travay renovasyon lo la, me prosedir pour konmans renovasyon in pran plis letan ki ti pe ekspekte. 3 milyon roupi in ganny bidzete pour 2025 e travay renovasyon i ekspekte konmanse boner lannen prosen e konplete avan lannen i fini. DSPTR ti osi partaz lenformasyon konsernan sitiasyon travay bann dimoun lo progranm methadone dan sa konferans Minister Lasante. Dan sa 160 dimoun ki'n lo progranm an Septanm sa lannen, 50 ladan i dir zot dan en travay a plen tan, 25 ladan i konsider zot konman self-employed e 75 konman bann freelancer. I ekspekte ki apre sa konferans lo donn en meyer swen lasante debaz bann dimoun Pralen e osi avek sa fasilite pour reabilit bann dimoun ki dan ladiksyon, sa i ava kontinyen redwir lakantite dimoun ki lo sibstans e ankouraz plis zot pour pa retonm dan sa ladiksyon. En group dimoun sorti dan diferan landrwa travay, osi byen ki bann etidyan lekol segonder, in partisip dan en latelye 2 zour lo lape. Se konsey ki reprezant diferan larelizyon, SIFCO, ki'n organiz sa latelye. Bokou bann issue ki nou deal avek, i konmans lo bann keksoz senp. Me dan senplisite, i arive kot dimoun i perdi lavi. I malere. Pandan 2 zour, anviron 50 adilt sorti dan diferan landrwa travay, enkli bann etidyan lekol segonder, in aprofondi zot konesans lo lape. Minesh Marengo, Tara Victor ek Sabrina Dick i parmi ki'n swiv sa latelye. Pandan sa workshop sa 2 zour, in donn bann diferan steps ki ou kapab fer, e sirman mon pou anmenn li partou, menm dan lekol, kominote, e menm kot lakour. Aprann mannyer i annan en ta diferan konfli dan nou pei, dan nou kominote, dan nou lakour. E mon'n osi aprann mannyer pour tackle sa bann conflict, mannyer pour solve, negotiate, e lezot keksoz tou ki pou ed mwan. Donn nou bokou bagaz pour nou kapab travay avek nou zenn e osi dan biro, parle, e sa parey Sir Christopher Lespoir in dir, i konmans ek nou menm nou, e apre nou anmenn li dan lakour, dan kominote, e apre pei an zeneral. Labsans vyolans, lazistis ek ekitabilite, respe pour drwa imen, en leta kot i annan larmoni, i bann siny ki annan lape. Pandan sa sesyon, fasilitater ti fer resorti ki lape i konmans avek sak endividi. E sa endividi i bezwen kapab tret lezot avek senpati, respe, rezoud konfli atraver dyalog, angaze dan bann group sosyal, aprann pran swen avek lasante mantal parmi lezot. Chairman SIFCO, Pret Danny Elizabeth, i dir ki bagaz ki bann partisipan in gannyen pou ed zot pli byen kapab partaz lape. Bann sesyon ki nou'n enkli, par egzanp, se kisisa lape, conflict management, conflict resolution. En lot sesyon nou'n koz lo la, se community watch. En lot sesyon osi ki nou'n fer resorti, se ki vreman enportan, se spirityalite e lape, konman i enportan pour nou annan sa dezir pour nou sers lape enteryer e pour nou kapab viv konman en kominote lape. Nou'n osi annan en sesyon ki annan pour fer avek bann diferan sitiasyon kot dimoun i, atraver listwar, konman bann konfli in konmanse. SIFCO i tre ankouraze e nou pe look forward pour nou kapab kontinyen avek nou proze, pa zis sa lannen, me lezot lannen dan lavenir osi. Bann partisipan i ekspekte resevwar en sertifika pour zot partisipasyon dan sa latelye, e avek sa, zot pou kapab fasilit bann aktivite pour promouvwar lape an kolaborasyon avek SIFCO, swa dan zot landrwa travay, lekol ou menm dan lakominote. Departman Transpor, an kolaborasyon avek Progranm Lanvironnman Nasyon Ini, UNEP, ek Sant Ekselans pour Teknolozi ki larg mwens karbonn, CENEX, in organiz latelye pour met an plas bann striktir pour zer batri loto elektrik apre ki son letan in fini. Sa latelye ti fer boner sa semenn. I annan en kantite transpor isi Sesel. Parmi sa bann transpor, i annan en minorite ki elektrik. Dapre zofisye konseye teknik kot Departman Transpor, Elvis Octave, se an 2015 ki transpor elektrik ti antre dan pei e a ler aktyel, i annan anviron 600 loto elektrik. Anviron en ventenn ladan i bezwen ranplas batri. Konbyen lannen en batri i dire, i depan ki mannyer i ganny sarze. Sa i ant 6 a 20 an. Loto elektrik pa larg dioksid karbonn dan latmosfer konpare ek en transpor ki servi benzin. Prenan kont ki sa batri i kontyen bann kemikal danzere, i pa kapab ganny zete lo landfill ler son letan in fini, akoz i kapab koz dife. Zisteman, Departman Transpor lo Later in organiz en latelye pour rod fason pour zer bann batri loto elektrik apre ki son letan in fini. Bann partisipan dan sa latelye i sorti dan diferan sekter, tel ki lanvironnman, lakonpannyen ki enport loto, lakonpannyen ki resikle, parmi lezot. I annan apepre 3 an la, depi ler nou pe travay pros avek UNEP pour nou met an plas bann striktir pour akseler tranzisyon mobilite elektrik. Atraver sa proze, nou contract out Cenex, ki en lakonpannyen ki base dan UK, pour siport nou, spesifikman pour devlop en stratezi nasyonal pour mobilite elektrik. E dezyenmman, sa workshop ozordi nou pe fer li pour met an plas osi bann striktir pour management sa lithium battery ki ganny servi dan bann loto elektrik. Antretan ki striktir pe ganny met an plas, ki pe arive avek sa bann batri elektrik? Pour le moman, avek konplikasyon resikle, i pa pe ganny fer lo en nivo nasyonal, me bann enporter ki'n fer vini bann transpor elektrik, zot pe pran sa responsabilite, si i annan okenn ranplasman batri ki'n ganny fer, ki zot, zot pe stok sa bann batri kot zot, e zot fer bann prosedir neseser pour fer li, export li pour ganny resikle dan lezot pei aletranze. Sant Ekselans pour Teknolozi ki larg mwens karbonn, Cenex, pe siport Sesel avek lekspertiz pour zer batri elektrik. If the batteries fail, then the first area is to try and repair them or put back to use. Once they are lost their capacity, The battery may still be able to be reused, and then it could be reused to store energy in a stationary application, maybe store solar energy, and that could be used to feed a community that doesn't have grid power, or it could be used to support the national electricity system with reserve power. So we're here to work through different stakeholders from the island, from vehicle importers to waste handlers to people who can manage those batteries once they come out of vehicles and how to safely store them, how to transport them around the island, how to safely package them ready for export for some kind of recycling. I reste pour vwar ki mannyer Sesel pou zer sa bann batri loto elektrik. Avek bi enspir dimoun lo en parkour byennet lasante, konman en koup, Marsha Parcou ek son msye Kershlee Naidoo in lans en nouvo liv. Seremoni pour lans sa liv ti fer yer apremidi kot Chatterbox, Eden Island, e zot ti antoure avek zot zanmi ek fanmir. Kafe, Sokola ek Kardio i tit nouvo liv Marsha Parcou. Sa liv i baze lo parkour transformasyonnel Marsha Parcou ek son msye Kershlee Naidoo. Kafe, Sokola ek Kardio i ekspekte enspir, motiv e ankouraz byennet lasante. This is where I met my partner, actually. We used to go on a date, like, every day for coffee. So when moving back to Seychelles in 2015, there was no proper coffee shop in Seychelles. That's why Chatterbox, this is when actually Chatterbox was born, bringing a Chatterbox, our cafe, our idea, our concept to the Seychelles. This is coffee and a chocolate. Actually, I love chocolate. My husband as well, he loves chocolate. And son non, actually, originally, it's from the Lindt chocolate. And cardio, for us, it represents nou lifestyle. Avek konfidans, this is who we are, this is what we do every single day. E i reprezant as well rezilyans, determinasyon. Pour nou, nou'n pran sa loportinite pour nou met sa liv ansanm. Nou pa zis rakont lo nou sikse, be bann challenges, bann defi ki nou rankontre konman business partners, konman couple, e nou menm nou lo sa journey, mwan mon annan mon goal, my partner i annan son goal, e nou anvi dimoun i kapab relate avek mwan oubyen avek li. Lansman sa liv in fer yer apremidi an deor Chatterbox Eden. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ti parmi bann envite kot sa seremoni. Sa ekriven i dir ki atraver son liv, i anvi ki dimoun i remark benefis dan lenvestisman lasante en endividi e fer rapel ki i pa zanmen tro tar pour en dimoun konmans en nouvo parkour ouswa rekonmanse, si par kont dan milye son parkour in tonbe. Enn bann zanmi pros Marsha Parcou i donn en avangou lo sa liv. Mwan mon war li konman en liv ki vreman en koup in vin ansanm pour zot eksprim zot, ki zot in pas ladan, zot leksperyans lo sa topik wellness avek well-being, ok, ki mon krwar bokou dimoun i kapab relye avek. Apre seremoni, bann envite in ganny sans pour aste en kopi sa liv e tir en portre avek Marsha Parcou. Son msye pa ti kapab prezan kot seremoni. Sa liv pou an vant dan bann landrwa ki vann liv, osi byen ki avek Marsha Parcou kot Chatterbox. Zis pour fer rapel, Marsha Parcou ti lans son premye liv, Fanm Fasinasyon, 2 an pase, kot in partaz son parkour dan diferan faz son lavi. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen dan staz komite kot bann manm pou pas lo bidze bann antite pour lannen prosenn an plis detay. Bonswar e pas en sware agreab.